25 mars 2014, ou trouv le minis des Finances, Xavier Duval, an 2014 la, li reponn enn kestion dan parlman. Mo krwar depite MMM Kit Siong, mo krwar ki poz sa kestion la, lor dokiman 5 la. Xavier Duval vinn dir, kom minis finans gouvernman travayis, kom minis finans sou Prime Ministership Dokter Ramgoolam, ki nou pa ankor satisfe avek financial standing de CT Power, ki nou pa ankor trouv bann kalite dimoun ki CT Power pou amene kom bann shareholder. Nou pa ankor gagn okenn proof of fund de CT Power. Lavey eleksion, le 25 mars 2014, Xavier Duval, minis finans, vinn dir sa. Zordi, Misie Collendavelloo pe vinn dir ou, li pe rod detourn lefe, deform laverite dan so panik. E minis finans la, be li tom sou Dokter Ramgoolam sa, kom Prime Minister. Li dan kabine, avek so bann koleg, enn gouvernman travayis ki vinn dir sa la. Samem ki ou trouve, sa ki Lakour Siprem inn baze inn dir la la. Sa ki Misie Collendavelloo pe dir depi 2014. Ah, kouma nou fini perdi eleksion. Li pa vinn dir ou? Ler mo rant kom minis lenerzi, mo get sa bann dosie la ankadre avek mo bann kolaborater. Li dir, mo get sa, mo trouve ki CT Power, be, li pa ankor montre so prev de so fon, proof of fund. Samem nou pe dir depi 8 an noumem. Li dir CT Power, be sa bann labank li pe done, so bann papie li pe done la, mo pa satisfe. Samem nou pe dir depi 8 an nou pa'nn donn li so implementation agreement. Si li ti satisfer nou, li ti pou gagn so implementation agreement. Li pa'nn satisfer le Parti Travayis. An fin de kont, Collendavelloo pe koz mem koze ki nou. Selman li, li o pouvwar, nou dan lopozision sa moman la. Li ti pe inpe fer kouma dir nou, Collendavelloo vinn azan Parti Travayis apre 2014, parski li pe koz mem koze ki nou.